جماعته خصوصا أولياء وصلحاء أمته وإلى أرواح جميع مؤسسي جمعية نهضة العلماء ورؤسائها شورية وتنفيذية ومعمريها ومساعديها ومن كان سببا في انتشارها وإلى أرواح جميع أصحاب المعاهد الدينية والمجالس العلمية السنية التي أسست على السنة والجماعة وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذنا ومن استفدنا عنده وإلى أرواح جميع مؤلفي ومصنفي الكتب الشرعية وآلاتها خصوصا مؤلفي ومصنفي الكتب التي تعلمنا وعلمناها ونخص خاصة إلى روح مؤلف متن الغاية والتقريب سيد الشيخ القاضي أبي شجاع وشراحه خصوصا فضيلة الأستاذ الدكتور مصطفى ديب البوغا رحمهم الله تعالى ونفعنا بهم وبعلومهم وبعلوم مشايخنا وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahlil ilmi wal qur'ani batinan wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadikas salihin ad-dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Thumma amma ba'd. Faqad qala muallifu hadzal kitab fasyarihuhu rahimahumallahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhuma wa 'anna wa amaddana bi asrarihima wa afadha 'alaina min barakatihima wa nafa'ana bihima wa bi 'ulumihima wa bi 'ulumi masyayikhina wa 'ulumi sa'iri ibadihis salihin fid dharain amin ya rabbal alamin. Faslun ay hadza tegese utawi kiku faslun fasal. Wal mar'atu tukhalifur rajula fi khamsati asya'a. Wal mar'atu te wong wadon iku tukhalifu nulayani sapa mar'ah. Nulayani niku maknane ora pada, beda. Iku tukhalifu nulayani sapa al mar'ah nulayani ar-rajula ing wong lanang fi khamsati asya'a ing dalem 5 pira-pira sawiji-wiji. Wanita berbeda dari laki-laki dalam 5 hal kang dimaksud ketika sholat. Dalam beberapa tuntunan agama memang karena fitrah yang berbeda, walaupun sama-sama mukallaf, antarane wong lanang karo wong wadon dalam beberapa hal iku ora pada. Dalam menjalankan sholat setidaknya ada 5 hal di mana laki-laki dan wanita tidak sama. Ning puasa ya ana bedae. Wong wadon kapan lagi haid, kapan lagi nifas ya ora puasa. Ning haji ya ana bedae. Kapananan wong lanang ora kena nganggo pakaian kang dijahit, ora kena
nutupi ndas. Tapi kapan wong wadon kudu tertutup kabeh kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Kapan ning bab zakat wong lanang karo wong wadon pada baik. Lah, pasal ini menjelaskan tentang 5 hal di mana wanita tidak sama dengan laki-laki ketika sholat. Apa baik 5 ku? Farrajulu mongko utawi wong lanang iku yujafi, mbenggangaken sapa rajul, mbenggangaken mirfaqaihi ing sikut lorone rajul, dibenggang anjambaihi saking lambung lorone rajul. Wa yuqillu lan ngangkat sapa rajul, wa yuqillu lan ngangkat sapa rajul batnahu ing wetenge rajul an fakhidaihi saking pupu lorone rajul. Fir ruku'i ing dalam waktu ruku' was sujudi lan waktu sujud. Wa yajharu lan melungaken sapa rajul fi maudhi'il jahri ing dalam panggonan disunnahaken melung. Wa yajharu lan melungaken sapa rajul, melungaken suara fi maudhi'il jahri ing dalam panggonan disunnahaken melung. Wa idza nabalan ing dalam nalikane mikenani hu ing rajul apa syai'un suwiji-wiji fis sholati ing dalam salat, sabbaha mongko maca tasbih sapa rajul. Terakhir, wa auratur rajuli uti aurate wong lanang iku ma anggauta badan baina surratihi kang tetep ing dalam antarane wudle rajul wa rukbatihi lan dengkule rajul. Pun. Yang pertama, pada saat sholat wong lanang iku disunnahaken mbenggangaken sikut lorone aja ditempelaken ning lambung. Praktek. Ketika ruku, ketika sujud, sikutnya aja nempel ning lambung. Berarti mafhume kapan wong wadon ditempelaken. Bahkan sementara ulama ada yang berpendapat bukan cuma ketika ruku dan sujud, dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk di antara dua sujud, dalam keadaan duduk tasyahud, iku wong lanang posisi sikute aja nempel ning lambung. Di sedakep ya aja kaya wong katisen kene. Aja nempel ning lambung sikute. Ketika duduk juga sama seperti itu, yang tegak sikutnya aja nempel ning lambung. Hal ini dilakukan ketika dia sholat dalam keadaan bisa menutup aurat. Lamun je ora bisa nutupi aurat, ora duwe pakaian atau ana pakaian tapi pakaian sing ana kenang najis kabeh, waktue ora cukup lamun dicuci dingin, nyili ning sedulur ning tangga laka sing gelem nyilii misale, sehingga kalau ditunda waktu sholat ini habis. Jadi dia harus segera sholat. Maka dia sholat dalam keadaan telanjang, tidak boleh mengenakan pakaian yang terkena najis. Walaupun dia sholat di dalam kamar sendirian sekalipun, bahkan dengan lampu dimatikan, kalau dia sholat dengan tidak menutupi aurat, maka tidak berlaku kesunahan yujafi mirfaqaihi anjam baihi. Ora dibenggang tapi kudu dirapetaken.
sebisa mungkin malah ya ditutupi. Ditutupi. Cara nutupane priben, dikempit ta priben. Kune lu. Kunapa ya kuwen boh. Dikempit karo pupu misalnya. Oke. Dan orang yang sholat dalam keadaan telanjang karena dia tidak menutupan, tidak menemukan apa yang bisa digunakan untuk menutup auratnya, itu nanti ketika dia sudah dalam keadaan normal lagi, tidak ada kewajiban mengulang sholat. Sholatnya sah tanpa harus diulang. Hal ini didasarkan pada kaidah fikih al-maisur la yasqutu bil maksur. Wa yuqillu batnahu an fakhidaihi. Toli nalikane ruku' nalikane sujud iku weteng aja nempel karo pupu. Jadi diangkat wetenge aja nempel ning pupu, kecuali wetenge blending. Nah, iya. Ki kapan wong lanang, kapan wong lanang, kapan wong wadon beli, kapan wong wadon ditempelaken wetenge lawan bisa ning pupu. Ende dalile rawang riwayataken sapa al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim dan Imam Muslim an Abdullah bin Malik bin Buhainata saking sahabat Abdullah bin Malik ibn Buhainah radhiyallahu anhu wa ardah wa an sairis sahabati wa anna bihim anna nabiyya ing setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi aniku idza shalla ing dalem nalikane salat sapa Kanjeng Nabi farraja mongko benggangaken sapa Kanjeng Nabi. Farraja mongko benggangaken sapa Kanjeng Nabi baina yadaihi ing dalem antarane tangan lorone Kanjeng Nabi. Hatta yabdua sehingga pertela apa bayadu ibtaihi putiye kelek lorone Kanjeng Nabi. Apa bayadu ibtaihi putiye kelek lorone Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu kan salatnya nggo jubah. Ari jubah itu lengannya itu kan lebar. Nah, sehingga ketika Kanjeng Nabi ruku, ketika Kanjeng Nabi sujud terutama, lah itu kelihatan putih ketiaknya. Wa inda Abi Dawud lan ing dalam munggu riwayat Imam Abi Dawud wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi an Abi Humaidin saking Abi Humaid radhiyallahu anhu wa an sair sahabati wa an nabihim naha nyingkrihaken sapa Kanjeng Nabi yadaihi ing tangan lorone Kanjeng Nabi an jambaihi saking lambung lorone Kanjeng Nabi wa wada'ala naroh sapa Kanjeng Nabi kaffaihi ing epek-epek lorone Kanjeng Nabi ditaruh hadwa mangkibaihi hale ngepasi pundak loroe Kanjeng Nabi. Jadi posisinya seperti ini sujud. Nah itu ngepas epek-epek lorone karo pundak. Yujafi uti maknane yujafi iku yarfa'u ngangkat sapa musalli sapa rajul iku yarfa'u ngangkat sapa rajul wa yubaidu lan ngadohaken sapa rajul mirfaqaihi anjambaihi. Iku lafaz yujafi niku yujafi yarfa' wa yubaid iku njelasaken maknane matan farrajulu yujafi mirfaqaihi. Dari maknane yujafi yarfa'u wa yubaidu. Rawang riwayataken sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud an Abi Humaidin saking Abi Humaid radhiyallahu anhu an sairis sahabati wa an nabihim fi sifati salati Rasulillah ing dalam nerangaken sifat salate Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala ngandika sapa Kanjeng Rasulullah qala ngandika sapa Abi Humaid qala ngandika sapa Abi Humaid wa idza sajadalan ing dalam nalikane sujud sapa Kanjeng Rasul farraja mongko benggangaken sapa Kanjeng Rasul baina fakhidaihi ing dalam antarane pupu lorone Kanjeng Rasul.
pupu loro ini dibenggang, ora ditempelaken. Ghairu hamilin hale ora wong kang ndorong batnahu ing wetenge Kanjeng Rasul, tidak didorong ala syai'in ing atase suwiji-wiji min fakhidaihi saking pupu lorone Kanjeng Rasul. Ora dipetelaken, ora didorong, ora ditempelaken pada sebagian dari kedua pupunya. Kemudian dijelaskan lagi makna matan wa yuqillu batnahu. Apa maknanya yuqillu? Yuqillu te maknanya yuqillu iku yarfa'u ngangkat sapa rajul. Wa yahmilulan gotong sapa rajul, mengangkat, mengangkut, ngangkat lan ngangkut. Ai idza hasala tegese ing dalam nalikane hasil li imamihi kedua imami rajul au ghairihi atau liyane imam apa syai'un suwiji-wiji wa aradalan ngarepaken sapa rajul ayyunabbiha ing nyentong ngelingaken sapa rajul hu ing imam al ghairi qala maka ngucap sapa rajul subhanallahi ing kalimat subhanallah. Maknane subhanallahi maha suci Allah. Lima krono hadis rawakan riwayatakan wa ing masopal Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim an Sahl bin Sa'din saking sahabat Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu an sairis sahabati wa an nabihim anna Rasulullah satune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku qala ngandika sinten Kanjeng Rasul man rabahu syai'un fi salati falyusabbih man utawi sapane wong iku roba mang-mangaken iku roba mang-mangaken hu ing man apa syai'un suwiji-wiji fi sholatihi ing dalam sholati man fal yusabbih mongko becik maca tasbih sapa man fa innahu mongko setune man iku idza sabbaha ing dalam nalikane maca tasbih sapa man ultufita mongko ditoleh mongko dilirik ditoleh ultufita mongko ditoleh sapa ilaihi maring man wa innamat tasfiqu lan angin pestine utawi keplok wa innamat tasfiqu lan aing pesinuti keplok iku lin nisa'i kanggo pira-pira wong wadon. At-tasfiqu utawi tasfiq guna ing dalam kene iku darbu zahiril kaffi mukul jabae epek-epek al yusra kang kiwe dipukul bi batinil kaffi kelawan jerwe epek-epek al yumna kang tengen. Kenen carae. Duduk kenen. No, kenen. Telapak tangan kiri, bagian luar telapak tangan kiri ditepuk menggunakan bagian dalam telapak tangan kanan. Keploknya mau kono. Robahu uti maknane robahu iku syakka mang sapa man fi amrin ing dalam perkara yahtaju kang butuh sapa man ila tambihin maring dielingaken. Walafdhu muslimin uti lafadz Imam Muslim iku nabahu ai asaba tegese mikenani hu ing man apa syai'un suwiji-wiji yahtaju kang butuh sapa man fi ing dalam syai' ila i'lamin maring dipai weruh ila i'lamin maring dipai weruh. Rawang riwayataken sapa Ad-Darqutni wal Baihaqi marfu'an hali rupa hadis marfu' ma fawqa rukbataini ing hadis ma fawqa rukbatain maknane ma utai anggauta fawqa rukbataini kang tetep ing dalam antarane dengkul loro iku minal aurati setengah saking aurat wa ma utai perkara asfala kang ngisor apa ma ngisor minas surrati saking wudel iku minal aurati saking aurat. Warawalan ngriwayataken sapa Bukhari an Jabirin saking sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu an sairis sahabati wa an nabihim annahu ing setuhune Jabir iku sholat sapa Jabir fi thawbin ing dalam pakaian wahidin kang siji wa qala ngandika sapa Jabir raaitu ningali sapa ingsun annabi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusalli ingkang salat sapa Kanjeng Nabi oleh salat fi thawbin ing dalam pakaian wahidin kang siji wa fi riwayatin lan iku tetap ing dalam riwayat lian shalla Jabirun utai lafaz shalla Jabir maknane shalla salat sapa Jabirun sahabat Jabir fi izarin ing dalam izar. Izar itu pakaian bawah, kalau atas itu namanya rida. Qada kang temen-temen naleni sapa Jabir hu ing izar oleh ditaleni mingkibali qafahu saking arah jitoke Jabir.
Jadi nggo sarung lah, katakanlah sarung orang nggo klambi, orang nggo kaos, tapi sarungnya ditalekaken ning gulu. No, ning gulu. Wal izaru tai izar fil ghalibi ing dalam lumrahe iku saubun pakaian yasturu kang nutupi apa saub wasatol jismi ing tengahai awak aima tegese anggauta badan baina surrati kang tetep ing dalam antarane wudel warukbati lan dengkul wa malan perkara qaraba kang marek-marek ya apa mah huma ing asurrah warukbah. Pun rib. Bismillahirrahmanirrahim. No. Jadi sing pertama, wong lanang ketika sholat, khususnya ketika rukuk dan sujud, bahkan sementara ulama mengatakan dalam semua pekerjaan sholat, posisi kedua lutut itu dibentangkan, jangan nempel pada kedua lambung. Kemudian ketika ruku dan sujud, perut diangkat, jangan sampai nempel pada kedua paha. Sing nomor loro. Sing nomor telu, wayajharu maudi'il jahri. Untuk rokaat-rokaat sholat yang disunnahkan, dianjurkan, disyariatkan, dibaca dengan melantangkan suara, maka ini disunnahkan bagi laki-laki. Yakni pada 2 rokaat pertama sholat maghrib dan sholat isya, pada sholat subuh. Maka wong lanang arep sembayang dewekan, arepan dadi imam, arepan sembayang karo wong wadon, sunnah maca Fatihah, maca surate sing melung. Sunnah sing melung. Kemudian yang keempat, wa idza nabahu syai'un fis sholati sabbaha. Ketika terjadi masalah, ketika tertimpa masalah di dalam sholat, apapun itu, syai'un, kalimatnya menggunakan kata syai'. Syai' itu angkarul manakir, isim nakiroh yang paling nakiroh. Apa baik? Maka dia membaca tasbih. Awas. Sementara ini, pangapunten, kula sampeyan ngerti maca tasbih iku kapan berjamaah bae, toli kapan kanggo ngelingaken imam bae. Padahal tidak seperti itu. Nabahu syai'un, termasuk ketika persoalan itu menimpa diri kita sendiri. Kalimat wa idza nabahu syai'un fis shalah itu tidak hanya berlaku pada makmum, tapi berlaku untuk semua laki-laki yang sholat, baik dia sebagai makmum, atau dia sebagai imam, atau dia sholat sendiri. Contoh syai'un, misalnya sampean lagi sembahyang di rumah, Allahu Akbar, bayang bedung, tiba-tiba ana wong arepan atur-atur matang bulu dina, tok tok tok, assalamualaikum, lagi sembahyang. Nah, iya, maka tasbih subhanallah. Sing tok-tok kudu ngerti kapan ada krungu subhanallah. Oh, berarti sing duwe omah lagi sembahyang. Kok kapan wong wadon misale ana bature nyamper harapan makat jam iya aja subhanallah, keplok. Lah cara keploknya mengkonon. Telapak tangan kiri bagian luar ditepuk dengan bagian dalam telapak tangan kanan.
plok. Bature ngerti, oh masih sembayang. Aja tok-tok bae antem. Oh. Kuwi sing dikeploki keding masih tok-tok bae. Wis. Ini mongkon. Contoh maning, misale ketika kita sedang sholat berjamaah, kemudian imam ada yang salah bacaannya, atau ada yang kurang tepat gerakannya, atau ada yang tidak pas misalnya, maka kita baca tasbih. Selaku makmum laki-laki baca tasbih, subhanallah, subhanallah. Tapi niate ora kena niat ngelingaken. Nalikane ana wong arepan mertamu sampean maca tasbih, niate ora kena niat ngupai weru yen isun lagi sembayang. Niate kudu niat zikir. Niat zikir, niat maca tasbih, niat zikiran. Tidak boleh niat mengingatkan, tidak boleh niat memberitahu. Bagaimana kalau dua-duanya? Yo niat zikir, yo niat ngupai weru, beli apa-apa. Sing beli kena lamun tujuane sekedar hanya memberitahu, dan itu bisa batal sholatnya. Bukan hanya tentang tasbih ini, termasuk di masjid-masjid besar yang memang dibutuhkan ada mubaligh, penyambung suara imam. Imam Allahu Akbar, dia ke Allahu Akbar. Maka ketika dia melantangkan Allahu Akbar, iku niate aja niat ngupai weru yen imame wis takbir, niat zikir. Apakah dalam setiap takbir yang dibaca oleh mubaligh dia harusnya zikir? Sebagian ulama mengatakan iya, sebagian lagi ada yang mengatakan cukup di takbir yang pertama. Tapi kapan ketika takbir niate ngupai weru imame berganti dari berdiri ke ruku, dari i'tidal ke sujud, maka batal sholatnya. Oke. Lan punten, kapan ninggang misale makmume iki lagi ora fokus. Makmume pinter si pinter. Imami nalikane maca surat nglibet. Maca surat nglibet. Ari terjadi kesalahan pada imam, terutama mengenai bacaan apa, pangapunten. Itu tidak hanya kepada imam yang pas-pasan. Ini bisa terjadi kepada orang yang notabene dia ulama besar. Yarani gak menusa. No. Bisa terjadi. Hari terjadi nih imam anyar-anyaran sih wajar lah. Oh iya, terjadi imam. Kadang-kadang dia lingakan ku sampai tekanin pragat lingan. Nembe diangkat arepan dari imam sholat Jumat. Wingi-wingi nembe dari imam sholat maktubah, kin diangkat naik pangkat dari imam sholat Jumat. Yang bosengen deku bahasa bakat dari imam sholat Jumat berarti diangkat kunku. Akhirnya apa? Pengen ngamalaken kitab bahwa sunnai wong surat Jumat iku rakaat pertama maca surat Al-Jumu'ah, rakaat kedua maca surat Al-Munafiqun, atau rakaat pertama maca surat Hal Ataka Haditsul Ghasyiyah, rakaat kedua maca surat Sabbihisma Rabbikal A'la. Dadi karena nembe toli ari bakang imame ning Tanjung si, ya imame paling wong 4 wong 5, toli ga bangsane Solikin Samsuddin Dzulkifli. Oh iya. Loh, barang pian ngimami wong sedesa ning masjid, wong atusan. Jadi wis poke pengen tampil keren ngono lho ya, tapi juga masih ada kekhawatiran salah, ana nervous, ana grogi. Dadi sadina kuwen awit tangi esuk tesembayang subuh sampai apa maka Jumatan dideres terus sing ngarani Hal Ataka Haditsul Ghasyiyah ta surat Al-Jumu'ah dideres terus. No, sampai lancar. Beli gila-gila.
Lamun jari bahasa wong Cirebon bengene apal jepal wis pokoke. Sampai apal jepal, diterus bae sih. Nah, akhirnya wis peragat manjing khutbah tes khutbah. Nah, langsung takbir Allahu Akbar. Saking apal jepal tes takbir ora maca Fatihah langsung maca hal ataka hadisul ghasyiyah. Nembe pertama ngimami sembahyang Jumat, makmume Masya Allah demo kabeh subhanallah subhanallah subhanallah, diulang maning hal ataka hadisul ghasyiyah maning, ngarani salah. Ora kelingan-kelingan yen dheweke durung maca Fatihah. Ya wajarlah arane gak nembe dadi imam salat Jumat. Tapi guru kula Fadilatul Syekh Dr. Muhyiddin Abdul Razzaq Muzawiyah niku cerita saking Damaskus Syria. Di Syria di Damaskus lupa baca Fatihah dalam sholat Jumat pernah terjadi pada kabir bin kibari ulama Dimashq. Tapi beliau tidak mau menyebut namanya. Padahal ketika khutbah, Masya Allah, khutbah wis pokoke fasih balaghah, indah, menyentuh. Khutbahnya itu luar biasa. Semua jamaah lakasin sempet ngantuk, terpukau dengan penyampaian khutbahnya. Giliran wayah sembahyang Jumat, Allahu Akbar, langsung maca surat. Santri mahasiswa ngelingaken subhanallah, ya ora sadar-sadar. Diulang maning surate, diulang maning ngarani sing salah ning surate. Ora kelingan yang durung maca Fatihah sampai seperti itu. Ya arani gak menusa. Arani gak menusa. Bon. Lah imam ki imam ketika dia meragukan sesuatu, maka imam pun ketika butuh untuk diingatkan maca tasbih. Punten, kini kula durung pernah weruh ana sing praktekaken. Contoh misalnya ya, sampeyan takbir Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك anasin wa ulaika waqudun nar no keder ki dheweke wa ulaika makmume ora tanggap-tanggap maka mandeg wa ulaika lho subhanallah. Maksudnya apa? Ingatkan saya lanjutannya apa. Kok makmum ketika maca ayat ya diniati maca ayat atau diniati maca ayat sekaligus mengingatkan imam aja mung padu ngelingaken imame baik. Itu. Jadi ketika kita sendiri sholatnya, contoh maning misalnya ki oli rong rokaat ta oli telung rokaat. Kedergi, maka imam bisa caranya seperti itu. Subhanallah
Dodok kah karo dodok kah subhanallah. No. Subhanallah. Seperti itu. Pokoknya kalimat subhanallah ini bisa untuk mengingatkan, tapi tetap dengan tujuan zikir, paling tidak disertai tujuan zikir, atau untuk kode minta diingatkan. Termasuk maning misalnya. Sampean lagi sembayang, tiba-tiba anaknya sampean sing cilik, anaknya sampean sing cilik merangkang durung bisa melakukan, arepen metu semuma. Rabine sampean ini jero, sampean lagi sembayang, subhanallah. Maksudnya apa? Wong wadon nikah anak kawas kah dijaga, subhanallah. Itu subhanallah. Jadi subhanallah itu tidak hanya diucapkan makmum dalam rangka mengingatkan imam. Pokoknya sapa baik ketika sholat nabahu syai'un. Maka kapan wong lanang tasbih, kapan wong wadon keplok. Kemudian yang terakhir, ya. Wa auratur rajuli ma baina surratihi wa rukbati. Aurate wong lanang itu anggota badan yang ada di antara pusar dan lutut. Awas, wudel ora aurat, dengkul dudu aurat. Sing aurat antara wudel karo dengkul, ma baina surrah wa rukbah. Hanya saja sebahagian dari pusar dan sebahagian dari lutut wajib ditutup. Dalam rangka apa? Agar sempurna dalam menutup aurat. Sebab lamun sebagian dengkul atau sebagian wudel ora ditutup, maka nutup auratnya ora bisa sempurna. Sampai ruku pasti nyilak, auratnya kebuka. Tapi lamun diluwi setitik, sampeyan ruku nyilak, iku nyilake hanya nyilaki dengkul, tapi auratnya tetap posisi ketutup. Lah ini ulama-ulama mengatakan mimbabi ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Wajibnya ditutup sebahagian dari lutut atau pusar itu dalam rangka untuk sempurnanya menutup aurat. Yang menutup aurat tidak bisa sempurna kecuali dengan menutup sebagian dari pusar dan lutut. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Lah segin ganti kari wong wadon. Wal mar'atu te wong wadon iku tadummu ngumpulaken sapa mar'ah ba'daha ing sebagiane mar'ah dikumpulaken ila ba'din maring sebagian kang liyan. Maksudnya dikumpulaken dirapetaken. Kapan mau wong lanang sikute aja nempel ning lambung, bakal wong wadon malah ditempelaken sunai. Kapan wong lanang wetenge aja nempel ning pupu, kapan wong wadon ditempelaken ning pupu wetenge. Tali wa takhfidu lan ngalonaken sapa mar'ah, ngalonaken sautaha ing suarai mar'ah bihadratir rijali hale tetep ing dalem sandinge pira-pira wong lanang. Bihadratir rijali hale tetep ing dalam sandinge pira-pira wong lanang al ajanibi pira-pira kang liyan, maknane liyan kang dudu mahram. Awas, bahasa sing bener mahram aja muhrim. Kapan muhrim sih bahasa sahrimi dan kawan-kawannya, bahasa artis muhrim. Oh iya, ai muhrim ku wong haji wong umroh karane muhrim. Kapanan wong sing dudu sedulur sing ana hubungan darah sing baka didemek batalaken wudu ya kun arane apa mahram, dudu muhrim mahram. Pun
Wa idza nabalan ing dalam nalikane mikenani ha ing mar'a apa syai'un suwiji-wiji fi sholati dalam waktu salat saffaqat mongko keplok sapa mar'ah. Wa jami'u badanil hurrati utawi sekabehane awake wong wadon merdeka iku auratun aurat illa wajhaha kecuali wajahe hurrah wa kaffaiha lan epek-epek lorone hurrah. Bagaimana dengan wanita budak? Wal amatu utai wadon budak iku karrajuli kaya wong lanang dalam auratnya ketika sholat, yaitu ma bainas surrati war rukbahun. Bismillahirrahmanirrahim. Rawang riwayataken sopal Baihaqi membayaki annahu ing sunne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku marra liwat sapa Kanjeng Nabi alam ro'ataini ing atase wong wadon loro tusalliyani kang salat sapa karone imro'atain. Faqala mongko ngandika sapa Kanjeng Nabi idza sajadtuma ing dalem nalikane sujud sapa sira wadon loro fadumma mongko ngumpulaken sapa sira wadon loro ngumpulaken ba'dul lahmi ing sebagiane daging ilal ardi maring tanah. Fa innal mar'ata mongko setune wong wadon, fa innal mar'ata mongko setune wong wadon. Jadi ketika sujud kah iku tangane ora kok diangkat tapi ditempelaken ing lemah. Fa innal mar'ata mongko setune wong wadon iku laisat oranana sapa mar'ah fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono sujud sajatuma orana niku karrajuli kaya wong lanang. Oke. Adapun wanita pada saat sholat berusaha serapat mungkin, bahkan bagian-bagian tubuhnya itu dirapatkan serapat mungkin. Tangan, sikut ya ditempelaken ning lambung. Tempel. Pun nalikane sujud ya mekonon. Abung lanang tangane diangkat, kapan wong wadon tangane ditempelaken ning tanah karena itu lebih tertutup. Ruku pun demikian. Wong wadon ora pada karo wong lanang. Bahkan jari sebagian ulama dalam posisi berdiri pun kapan wong lanang ngadeg ikut jarak antara kaki yang satu dengan kaki yang lain qadra shibrin ukuran sekilan. Kapan wong wadon ora usah sekilan-sekilanan, rapet. Sikile gede rapet. Oke. Tapi sebagian mengatakan ora perlu rapet sampai tekening wayang adeg sebab wis ketutupan mukena. Oh. Iya. Tali wa takhfidu sautaha bihadratir rijalil ajanib. Ketika dia sholat dan di sampingnya ada laki-laki yang bukan mahram, al yang ada pada lafaz ar-rijal itu alil jinsi, sehingga rijal ini bisa satu orang, bisa dua orang, bisa banyak orang, netral. No. Jadi ketika dia sholat di sampingnya ada laki-laki yang bukan mahram, maka dia pelankan suaranya. Aja melung-melung. No, iya. Walaupun menurut pendapat yang mu'tamad suara wanita itu bukan aurat. Walaupun menurut pendapat yang mu'tamad suara wanita itu bukan aurat. Lantas kalau memang bukan aurat, kenapa mesti dipelankan? Karena suara wanita itu bisa memicu fitnah. Maknane mbokan ninggange sing ana ning gonoku bocahe daya hayalnya liar. Jadi krungu suarae sampeyan maca Fatihah kok pikirane teka ning dhuwur kasur. Pikirane teka ning jero bak. No, ini. Lah ini maknanya apa? Suara itu memicu fitnah. Oke.
Jadi tidak haram mendengarkan suara perempuan, itu tidak haram. Walaupun nyanyian, selama nyanyiannya itu bukan nyanyian yang mendorong kepada hal-hal yang tidak diperkenankan. Demikian pula kata para ulama ketika di sampingnya ada wandu. Wandu itu orang yang memiliki dua alat kelamin. Kenapa? Karena kemungkinan wandu itu laki-laki, punya kemungkinan laki-laki. Ada kemungkinan, ada ihtimal laki-laki. Maka ketika di sampingnya ada wandu, suaranya dipelankan. Lah kapan sing sembayang wandu si priben? Kapan sing sembayang wandu lamun ning sampinge ana wong wadon melung beli apa-apa. Tapi lamun ning sampinge ana wong lanang atau ana sesama wandu maka alon. Apa? Sebab kemungkinan dia perempuan. Lah sesama wandu, kemungkinan wandu yang di sampingmu itu laki-laki, kamunya yang perempuan. Makanya pelan. Namun ketika perempuan sholat sendiri, atau dia sholat bersama wanita-wanita yang lain, atau di sampingnya ada laki-laki tapi laki-laki itu mahram, maka dia boleh menyaringkan suaranya. Boleh. Wa idza nabaha syai'un fis sholati saffaqat. Ketika terjadi sesuatu di dalam sholat yang dia perlu mengingatkan atau dia perlu diingatkan, maka kalau laki-laki tasbih, kalau perempuan keplok. Mung keploke orang kaya keplok pramuka, ya keploke mau orang sare, plok. Sekin lamun diwalik. Wong lanang sing keplok, wong wadon sing maca tasbih. Sebab masih yakin ki, wong wadon ki. Loh, ketika imame melakukan sesuatu yang tidak sesuai atau melupakan sesuatu yang mestinya dikerjakan, itu kemudian jamaah-jamaah perempuan ini tasbih, subhanallah, subhanallah. Priben. Loh, kun toli ditambahi wadone subhanallah sing lanange keplok priben. Oh. Hukume khilaful aula. Tidak sampai makruh. Khilaful aula itu di bawah makruh sedikit. Menyalahi yang lebih utama. Oh. Tidak sampai makruh, hanya menyalahi yang lebih utama. Jadi nggak apa-apa. Itu hanya utamanya saja. Utamanya kalau laki-laki tasbih, kalau perempuan tepuk, keplok. Kalau melihat redaksi hadisnya, maka tasbih itu satu-satunya zikir yang dibuat kode mengingatkan atau kode diingatkan. Artinya apa? Tidak bisa kita menggunakan sighot zikir yang lain. Misalnya pengen dielingaken lah, no, karena makmum biasa bang elingaken subhanallah lah, karena kita sih orang elingaken pengen dielingaken dari la ilaha illallah. Nah itu nggak bisa seperti itu, no, karena hadisnya redaksinya nganggo tasbih. Tapi juga tidak bisa dikatakan tidak boleh, karena memang tidak ada larangan secara spesifik. Oke. Lamun je keploke beli sepisan priben. Beli apa-apa? Selama masih dalam batas dibutuhkan, itu tidak apa-apa dan tidak sampai membatalkan sholat. Dan
Siji maning, kapan ning keplok ora kudu ana niat zikir, yang keplok iku dudu zikir. Jadi memang tujuane ngelingaken. Oh, tujuane ngelingaken. Ku misalnya bisa pisan, lok. Ora apa-apa. No. Itu ulama-ulama mengatakan sama seperti kita menggerakkan jari-jari kita. Lok. Lah sekarang bagaimana dengan tepuk tangan di luar sholat? Priben hukume di luar sholat tepuk tangan. Dilihat tujuannya apa? Dolanan apa dudu dolanan? Kapan tujuannya dolanan? Maka menurut Imam Romli haram. Tapi kapan ora tujuan dolanan, sekedar makruh. Pendapat lain mengatakan makruh. Arep tujuan dolanan, arepan dudu tujuan dolanan. Dan ini yang dipegang oleh Imam Ibn Hajar dalam kitabnya Syarhul Irsyad. Ada lagi yang berpendapat ketika laki-laki tepuk tangan tujuannya dengan tujuan menyerupai wanita, maka ini haram. Kalau tidak ada tujuan menyerupai wanita, maka sekedar makruh. Namun perbedaan-perbedaan ini ketika memang tepuk tangan itu tidak dibutuhkan, kata Imam Bajuri. Tapi seandainya tepuk tangan ini dibutuhkan dalam rangka penyemangat, apakah penyemangat zikir, apakah penyemangat belajar misalnya, maka tidak makruh, tidak haram, bahkan bisa jadi dianjurkan. Hal ini sebagaimana yang terjadi di komunitas orang-orang sufi, orang-orang tarikat ketika mereka mengadakan zikir jama'i, zikir bareng-bareng. Itu biasa. Oh, arikula sementara dulu ketika belum intisab kepada thariqah dan orang-orang sufi kan, sing arane zikir iku pancen ya wong Jawa, wong Indonesia niku ya paling khusyuk, paling anteng, paling idep. Zikir iku wis meneng bae la ilaha illallah, paling ya goyang ya sekedar mekenen bae. No iya. Kapan dalam komunitas sufi beli gerak. Sing arane marhaban niku, kapan budi marhaban niku tangan itu saling pegangan. Tangan saling pegangan, tubuh itu digerakkan. Keangkat, diangkat ke atas ke bawah, ke atas ke bawah, bahkan sampai loncat-loncat. Oh, kok bahkan ini lagu-lagu sing keras, tepuk tangan. Itu penyemangat, penyemangat. Dan zikir itu semakin, masya Allah, luar biasa. No. Atau untuk penyemangat belajar misalnya ketika ada siswa yang berprestasi, siswa yang berhasil memenangkan juara, maka tepuk tangan dalam konteks ini matlub, dianjurkan. Gak apa? No, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian wa jami'u badanil hurrati auratun illa wajhaha. Di dalam sholat seluruh anggota badan wanita selain wajah dan kedua telapak tangannya itu aurat. Jadi kudu ditutup kabeh. Kudu ditutup. Cara nutupe dari atas dan dari samping. Pokok sekiranya dilihat dari atas tidak terlihat, dari samping juga tidak kelihatan, berarti itu sudah cukup menutup aurat. Katon disengsor tidak apa-apa. No. Tadi misalnya wong wadon sembayang ning tingkat lantai seng kaca, dideleng sengsor katon aurate, tidak apa-apa sengsor. Pokok sing penting seng samping karo seng dhuwur ora katon. Seluruhnya aurat kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Ini di dalam sholat.
Kalau di luar sholat, pendapat yang muktamad, semua anggota tubuhnya tanpa terkecuali. Kita harus mengatakan itu. No, kabeh, no, pipiye, rambute, apae, itu aurat semua. No, wakila. Namun ada yang berpendapat di luar sholat pun sama seperti di dalam sholat. Wajah dan kedua telapak tangan itu bukan aurat dan tidak harus ditutup. Ya, ini Indonesia ki nganggoe sing nomor loro kian. Lah apa? Pokoknya sing penting masih anak kaule lah. Masih anak kaule harapan doif harapan apa ya. Lumayan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal amatu karrajul. Kemudian yang terakhir, wanita budak itu di dalam sholat auratnya seperti laki-laki. Ma baina surrati warukbah, anggota yang ada di antara pusar dan lutut. Bagaimana kalau di luar sholat? Kalau di luar sholat itu sama auratnya budak itu seperti auratnya wanita merdeka. Sama seperti auratnya wanita merdeka. Ada lagi yang berpendapat bahwa auratnya perempuan seluruh anggota badan kecuali wajah, kedua telapak tangan sampai separuh lengan. Separuh lengan. Ada lagi kecuali wajah, telapak tangan, kemudian dan kedua telapak kaki. Nah, ada yang berpendapat seperti itu. Wa naqif huna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.